Munayamba mwakhalapo ndi nkhawa mwina siku lonse, kapena munayamba mwakhalapo okondwa mwina kwa siku lonse. Ndikukhulupirira kuti zinthu ziwiri izizi munazichitapo experience. Mwina simunakondwepo siku lonse, komabe kukhala ndi nkhawa siku lonse zimatha kuchitika. Koma tingalankhule chotani, ndalama zingachuluke motani, munamvapo mawu kuti sizingagule chimwemwe. Munamvapo mawu kuti chimwemwe sigula ndi ndalama, komanso mtendere wa mumtima uja ndi ofunika. Zeze Kingston watulusa nyimbo imene akuti Kusangalala. Nyimboyi yayamba ndi mawu kuti pomwe ena akuseka, ena akulira, masiku osekerera sangakhale onse, komanso masiku okhumudwa sangakhale onse. Zokhumudwisa ndi zambiri, koma ineyo ndasankha kusangalala. Tatini timvere mmene ikuyambira nyimboyi. Nthawi zambiri anthufe timachita underrate zisankho zimene timadusa moyo wa siku ndi siku. Nthawi zambiri timatha kusankha kukumbukira zinthu zimene sitingathenso kuzikonza. Nthawi zambiri timatha kukhala pansi ndikumavutika, ndikumazisusa tokha ndi zinthu zimene ifeyo sitikanakwanisa kuzikonza, tokha amene sitikanakwanisa kuchitapo kanthu. Koma nthawi zambiri timataya nthawi yochuluka kwambiri ndikumazidandaula zinthu zimene zija, ndikumachita regret. At the end imapezeka nokuti taononga siku lina, taononga linzake, tazaononga lina tokha osakhala ndi nthawi yokuti tokha ndikusangalala. Nthawi zambiri mmoyo uno timazipanikiza ndi zinthu zimene tokha amene sitingakwanise kuzikonza. Koma bwanji nditakuwuzani kuti nthawi zambiri kukhala osangalala chimakhala choice. Yes, mukhoza kukhala okhumudwa siku lonse, mukhoza kuzisekera kuchipinda ndikumalira the whole day, mukhoza kuzisekera kuchipinda kaya else ndikukhumudwa osadya, komano zitengeranso inuyo mulimba mtima chotani ndikuyamba kukhala osangalala. Tonse mmene tikuona ma videos ya anthu amene onse akuoneka papa kuti anakhumudwa, wina chifukwa cha ntchito, wina chifukwa cha maphunziro, wina chifukwa cha malo osiyanasiyana. Koma ndikuze ndi chinthu chimodzi, anthu onsewa anakhala pansi nkuganiza ndikuyamba kulingalira kuti no, I can be happy. Kodi inuyo moyo wanu muli osangalala? Ngati mukusangalala chifukwa chani? Okay, verse 2 ikuyamba ndi mawu kuti olo ndilira mpaka liti, olo ndidandaula mpaka liti, poti mavuto samatha. Chinthu chimodzi chimene tikuyeneka kuziwa ndi chinthu chakuti patavuta motani, ngakhale dziko litakhala lolemera motani, ngakhale dziko litakhala losaukasisa chotani, koma mavuto samatha. Ngakhale kaya ku America, kaya ku Dubai, kaya ku South Africa, kaya ku Durban, mavuto kumeneko aliko. Ngakhale president nayenso amakumana ndi mavuto asaizi yake. Ngakhale titampeza munthu olemeretsa pa dziko lonse lapansi ngati Elon Musk mwachisanzo, nayenso ali ndi mavuto ake. Mavuto samatha. Inuyo nditakufunsani mavuto amene mukukumana nawo msiku la lero, mukukumana ndi mavuto anji? Mwina ndi kusowa kwa ntchito, kaya kusowa kwa ndalama, kaya muli ndi ngongole zambirimbiri. Ngongolezo kaya mavuto amenewo akhonza kuzakhalapo mpaka nakalekale. Koma mutapanga chisankho chokuti musiku la lero ndingofuna ndisangalale, musiku la lero ndingofuna kuti ndivine, musiku la lero ndingofuna kuti siku la lero ndikhale ndili okondwa, ndi zinthu zosavuta. Izi ndi zinthu zina zimene mungapange kuti mukhale osangalala. Izi ndi njira zokwana 10 kapena kuti 10 zimene mungathe kuchita kuti mukhale anthu osangalala. Pa number 1, nthawi zambiri muzitenga nthawi yoyamikira zinthu zimene muli nazo, kaya ndizochepa motani. Izizi zithandiza kuna kuti zizikuchosani malingaliro oyipa kapena malingaliro enalonso okhumudwa amene muli nazo. Kuziyamikira zinthu izi zikhonza kukhala china chilichonse, kaya muli ndi cellphone, kaya muli ndi moyo wamphamvu, kaya mwagula laptop or else mwadya
nthochi yokoma musiku limenelo mukuyenekano mukhale osangalala komanso muyamike pa chinthu chimene mwachitacho. Pa number 2, mukhale ndi anzanu aphindu. Nthawi zambiri pali anzanu ena amene mukuwadziwa, nthawi zambiri mukamakumana nawo zimene mmakambira nawo ndizoduka mutu zokhazokha, palibe chanzeru chilichonse chimene amachita adi pa moyo wanu. So pa nthawi imene mukuganiza ngati mukhonza kukhala kuti happiness yanu ili kumapeto, ziyandikiritseni ndi azinzanu okhawo amene mukuwadziwa kuti ndi aphindu mmoyo wanu. Pa mfundo yachitatu, mukhale pa ma activities, muchite zinthu zokhazo zimene inuyo mmazikonda. Izizi zikhonza kukhala zinthu ngati sports, kaya kumvera nyimbo, or else chilichonse kaya kupita kokaweza ndi zinthu zina zimene mukuziwa kuti ndikakha kuti ndachita izizi zindipangisa ineyo kukhala munthu osangalala. Number 4, uyang'anireni umoyo wanu. Izizi ndi zinthu monga kupanga ma exercise komanso kudya zakudya za magulu abwino. Nthawi zambiri kumango kakamira chakudya chimozimozi chomwecho panthawi munthu uli ndi nkhawa sumasangalala. Komano ngati uli ndi nkhawa yesesa kuti upeze chakudya chimene like umachikonda, like mwina pizza, ukadya pizza umasangalala, or else ukadya chigumu umasangalala, or else ukadya chips mtima wako umakhala pansi. Do that. Kaya ndalama linazo zochepa koma yesesa kuti udye chinthu chimene moyo wako ukakhala kuti wadya moyo wako usangalala. Mfundo yachisanu ndiyo kuti uchite set ma realistic goals, kapena upeze cholinga chenicheni chimene ukufuna iwe kuchita moyo koma chikhale chinthu cha phindu. Like okay fine, ineyo ndine player ndimasewera mpira, cholinga changa ndi chani? Okay, cholinga changa ndicho kuti siku lina ndizasewere mwina mu Super League, or else ineyo cholinga changa chachikulu ndicho kuti ma video amene ndimapangene pa YouTube siku lina ndizakhale ndi TV channel changa, anthu azizandionera maiko osiyana-siyana, or else ndizakonesa kupanga zinthu zosiyana-siyana. So ma realistic goals aja azakuthandizani kuti each and every time simuzakhumudwa chifukwa chokuti mukakhala kuti chokhumudwitsa chikubwera inu muziyang'ana pa ma goal amene muli nawo aja. Now ngati muli ndi goal ina iliyonse imene kaya cholinga chanu mafuna muzasegule shop, kaya cholinga chanu mafuna muzapange chani, chilichonse ndichotheka, chilichonse ndichokwanisika. Pa number 4, muzikhala pafupi ndi nthawi yoganizira moyo wanu. Izizi zikhonza kukhala ngati kukhala malo anokha, kapena mwina kumamvera nyimbo, or else kuonera mafilimu amene achonse maganizo anu onse amene muli nawo. Kaya pezani filimu imene mmayikonda, pezani nyimbo zimene mmazikonda, zimene sizimakupasani nkhawa, zimene zimakuchosani nkhawa, zimene zija ndi zimene zili zofunika kuti inuyo muzizimvera. Pa mfundo number 7, athandizeni anthu ena. Mukakhala kuti mukuchita zinthu zachifundo zimakuthandizani inuyo kumva bwino, mumva bwino munjira yanji. Pamene mwampasa munthu chinthu akuthokozani, amwene ndathokoza kwambiri Mulungu akudaliseni. Kungoyankhula kwakuja kuti ndathokoza kwambiri Mulungu akudaliseni ndi ndaliso wapadera, komanso kuphatikiza apopo chifukwa chakuti munthu uja pamene mukumuthandiza amakhala kuti akukondwera ndi mtima wake onse. Zimakuthandizani inuyonso kupeza cholinga china cha moyo, kuti kuli zinthu zambiri moyo uno zofunika kuti ndichite other than kaya kuzipha, or else other than like kuzisekera nyumba siku lonse ndikumalira. Mfundo yachisanu ndi chitatu ndi yakuti mukhale ndi nthawi yozisamalira nokha. Izizi zikhonza kukhala zinthu monga like kusamba, komanso kuphatikiza apopo kuwerenga kaya mabuku ndi kupanga zinthu zina ndi zina zimene zingathe kupanga inuyo kuti mind yanu musaganize chinthu china chilichonse chimene chakukhumudwisani. Mfundo ya namba 9, muzivomereze nokha. Nthawi zambiri chimene chimavuta ndi kuzivomereza komanso kuzichengetera wekha. Pachitika 40 lese chibwezi chatha. Now nyani amene okuswera ni mtima uja wachita move on, wakatenganaso ndi nyani zake ali mchikondi. Now inuyo mukhala ndi nthawi yambiri yomalira nkumapanga izi. No, vomerezani. Okay fine, nyani wantali nkhongoja kanani pasa. Now I have to move on.
like for real you have to move on. Pamene mwaenda moyo like ona kuti mwavomereza zimene zachitika, kainali 40 yanu kainali 40 yake, muzivomereze zachitika, sizabwerera so moyo mwanu, palibenso njira ino semene mungalire mene mungatani, muzivomereze, muzikhulupirire nokha, muzivomereze nokha mene muyende chisogolo chilichonse chizachitika. Mfundo ya namba 10 imene tikupeza mu nyimbo imene ya Zeze Kingston Kusangalala ndi yakuti mukhale ndi chidwi pa zimene zikuchitika mu nthawi imeneyo. Musakhale pansi ndi kuti muziyesera kukonza mavuto amene anachitika kalekale. No, vomerezani kuti zakale zinapita, zasala zasopano. Palibenso chifukwa chokuti mukakhale pansi ndi kumazirira kuti ndi matani ine. Okay guys, so ndikukhulupirira kuti mfundo 10 zimene ineyo ndakwanisa kuzipeza mu nyimbo imene iyi ya Zeze Kingston, inunso mwakwanisa kupeza mfundo ngati zomwezo. Koma bwanji nditakuwuzani kuti ndakwanisa kukupasani mfundo zokwana 10 mu nyimbo imodzi, bwanji mutachita subscribe kapena muchite subscribe. Komanso kuphatikiza popo ngati inuyo mwapeza mfundo ina imene ikhonza kukhala yofunikira kwambiri kuti mukhoza kuichita adi mu nyimbo imene iyi, bwanji mutatero and mutachita like this video. Ngati mukuonera video pa Facebook, please digital follow. Is some Mavita here. Kusangalala.